taman rokok ya. Dem maka kewi. Macam raja kepurna. Tanya-tanyaan, jauh kok setia jauh. Mau tenang ngepikiran, malah tak serebek begitu bosku. Abaya rokok gelu deh. Malah tak serebek odin dia. Oh iya mau rokok, marah. Kamu Ben, jangan rokok. Ya deh marah gelu toju nang tenang. Demak andeng orang dinarian Ben. Ngejur aja seping. Ya alah kowi mun bejeria. Kan si Tio samaran cekung. Oh iya, cekung gak kita ya ya. Benikin tak terus ya tani ya Ben. Cuman tak sesuai ben kebedaan. Maksud dewi. Iya, reng-oreng namun cekung. Sedangkan engkau Ben. Tandi tanah si tani ya. Pasti taman ke apa? Orang kelar meli sepeda. Sedangkan engkau lapakun be, ita bau be. Numpak sandan. Bahkan Ben, kadang kok mikir, cik pengiran dia tak adil. Bah, mak ada yui. Iya mangkan na Ben, minta ngocak ada iya. Cik iling-ciling aki benengko sesoki jen kempang. Sedangkan yang abu-abu endi ya Ben, jenare sajen melarat. Kakek tak oleh tak kabur daya jiwi. Rezeki na orang dia lah berita karena kapi. Lah sokoren pe ini imat sila berde kakek dia. Nikmat apa sih syukur na Ben? Coraan, engkau tak beri nikmat sekali Ben pengiran. Asli nawi banyak nikmat si berde kakek jiwi. Tapi kakek tak sadar. Bentak sokor. Kakek bisa jalan dia termasuk nikmat. Etepeng orang si tak bisa jalan. Ben kakek bisa ngetelak dia termasuk nikmat. Etepeng orang si buta. Ben kakek boleh wi. Bisa ngucap je termasuk nikmat. Etepeng orang si buih. Pokok banyak nikmat si bedek kakek ria wi. Yimun pas seput aki kapi. Abit pelam ria semari ya. Teti mayu sokor nikmat sila bederia.
Soal lah manusia malarat siya asokorah, koro tahu siya asaroah. Menikir-pikir ongku pen. Tapi abe tatik sadar. Cek nikmat si paling rajin ya, nikmat betul. Beres selamat. Tak iya pen. Kak! Kak! Kenapa, Le? Bro, on keker kak. Rokok apa, Le? Hari ya? Oh, kena buang dia. Ara apa me buang kak? Cerengki lanceng ria. Ya, percaya ki banyak, Le. Ben pole, men koro rokok dia. Makanya malah bedang gudang kok kelar. Ire kak. Tapi meskipun kakek kelar meli bendang gudang tak oleh kak. Mau nikmat si sekoni ria. Mau betir. Duh tau apa kaki, Le? Engkau tak rangko orang dari hanya menikmat. Ben pole, alhamdulillah kau di engkau ya cek lebih nela. Iya meskipun kakek tak orang bernikmat pakai heran kak. Sambil sokoren. Tako akhirah kakek puto kan nikmat si buang kakek ria. Duh, lejeki acara amra, Le. Keluar engkau setawan lam riban kaki. Kaki jerik-jerik bila. Njok kakek teh. Beli ke neser pas kita mau ceramah. Liatin apa? Makanya kare eman saya buang. Apa jangan orang Yui, magikir. Ku pas tahu pen. Ro, kau ni buang ki lanceng. Ben kau belein. Suruh cek buangan nikmati sepele. Mangkana si malai si kelero. Lah karenga jiwi mondeng soki. Kempangnya pilih aki nikmat sekeni, bentak pernah sokor kan nikmat seraja. Apa macam dengan ada dia? Minta ke pinggiran. Nengah ya kak, seporan aja kau tak ngetela. Iya mak ngetela aja lena gaya apa kecamatan. Nanti dukar sambil kecamatan aja. Paling ngetela ke jalan. Kau kecamatan benih kena gaya, kan kau lakar tak ngetela. Ketika keken buta sambil muntah ngetela neng rok maroman nah. Cila jalan rok embung boy, mari tak terahum. Seporan na kak. Udah, ngeleng ke pinggir. Ya Allah, pasadaraki orang sehilaf kak diso ya Allah. Abdi na sokor cuma tak bisa ngetela. Etempeng orang sebuta ate na kak diso ya Allah.
Kagak, Fit. Irap terus. Masih ngakan ada? Terus anyar maring kok. Aduh, Rus. Pada karin sekali bering, Rus. Ya pasti pekari ya deh, Fit. Taring pasti bueng. Duh, marah terus. Cerok kemarok. Yakin tak teman kenapa kaki. Ya munda iya kita akan ingin akan ke restoran, Dus. Dus no, dus sih karo. Benikan kemarok, Fit. Kan tak oleh mangan nikmat rezeki. Senajan sekoni. Jandeng tua ruah, raja tolan na. Dua perus. Cek kerongan jilek ke raja tolaan. Ben boleh, mun pangakan ben kaki leko yabi. Jam aja mer pangakan apa, Dus? Abah, hari rezeki nang kok, Fit. Rezeki nang kok ben ajem deh. Rela Maria tu gapi ben pangeran. Ben pole hewan tak kira kelaparan mar kena tak tinai tangkarian. Le, ingan de di sinolai ke kita, Fit. Lo kon ki lanceng le masih bueng. Ya, terus. Cang koreng soki. Makilai buang caki banyak karen lah. Makin banyak karen namun pas tobung anjir. Cik pas bueng. Sambin pole kakek beri nikmat serajing anjir. Sokoren. Cik pas menyembelihkan nikmat sekeni jia. Duh, dua apa terus. Mintanya emang banget. Ngiring ster kader. Ini kampung dua ada kader kali itu. Tersekadar aku. Ini menterongakan sambil alaku. Sambil nekakir orang ngode. Ngiring napa pakai sekuni tak napa.
Bagi maksa deh. Oh, turun. Cok orang ngedeng-ngudeh. Ki entar ta minta. Ara apa cak ala aku wah. Ben. Arwah, mencurah orang saya kikir kangkuru Ben. Benira kebaleng, ajureng kileng ara. Enjo benih tangguh Ben. Kak, Kaki le. iya kak. Kega kan kau gile. Ide ada meminta yang kak. Atau tujuh udah seru kak. Kak, kita ada yang sapu nasi jeruah kak. Di rumah, mega pan setia kaki ngaring gila. Ada le, kau sedotan di pak. Kelen kak, monte pun janji cek bong sombong. Enjar sekian pangeran tak kira sangko lakin. Teti mayu sekoni banyak nikmat dia sokoren. Polan setepon jajah nikmat sekian nikmat teng mata selaja. Iya le, setia kok kas. Ya, jak ringkas ya kak. Ada ya ada, pasti bede budi. Ya tini lah sokoren. Sing penting kak kira ki odi, tai pemate.